بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Musiɓɓe an enɗan e diina, musiɓɓe an ka ɗemngal. En yewtiino wonndema shirku ko huunde hulɓiniinde. No jeyaa e muuɗum wattagol talki e piɓi e baakanji e ko nanndi e muuɗum. Yowa hakkille muuɗum e ɗum ɗon. Fellita wonde ɗum ɗon nafay maa lorray, nafay on tigi, danda mo ko o huli, ittana mo lorra. O yowoo e ɗum ɗon, o acca ɗum Allah subhanahu wa ta'ala, ko shirku moolanaaɗo non. Jooma subhanahu wa ta'ala daali ka deftere makko teddunde, "وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو، وإن يردك بخير فلا راد لفضله، يصيب به من يشاء من عباده، وهو الغفور الرحيم." Jooma daali ka deftere makko teddunde, si o faalanaama ma moƴƴere, alaa wawɗo ruttude nde moƴƴere nde Allah faalana ma nde ronku ma hewtude. Alaa wawɗo ɗum e yimɓe ɓen fof maɓɓe, tagoore nden fof waawataa ɗum. Si o faalanaama ma kadi bone, alaa wawɗo ittande ma on ɗon bone, dande o hewtude ma sinaa kanko Allah subhanahu wa ta'ala. Awa hara yowo e makko, hoolor mo kanko, fawa e makko, wata wattu piɓi e baakanji e talke ko nanndi e mum. Nelaaɗo maaki alayhi salatu wassalam, "من تعلق تميمة، من تعلق تميمة فقد أشرك." Mo wattike, mo wengitike, mo wattike talki e ko nanndi e muuɗum, e piɓi, e baakanji, haray o kafidii Allah subhanahu wa ta'ala e goɗɗum. O maaki kadi, mo yowike, mo wattike talki, wata Allah subhanahu wa ta'ala timminan mo ko o faalaa kon. Awa haray ko Allah subhanahu wa ta'ala hoolortee. "ومن يتوكل على الله فهو حسبه." Mo hoolorii Allah subhanahu wa ta'ala, Allahu on yonay mo. "وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين." Fawee e Allah si ko on yimɓe gomɗinɓe. Awa haray ko Allah subhanahu wa ta'ala hoolortee, wanaa piɓi, maa talki, maa baakanji, maa ko nanndi e muuɗum. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.